Jotono khulumkha जों tini jotono nogo asuglaijak karon corona virus emon babe no sara prithibio जोंनो বিশেষ খালাই borok munishino bwsago habui borokno dhongso khlai tongkha aboni yakni kaknani bagui जों tini jotono chini tripura hasteo lockdown khlaijak office kachari bus gari theke armakhai commander jeep auto jotono bondo khlaiui जों tini nogo tonglai tongo karon o virus ni tabuo bithi nongkhoriakho aboni bagui no जों obo jate chini bwsago ta habtung habui tamanthung aboni bagui no जों state government bo mo tripura no lockdown khlaikha gai je tripura o tongtongnai joto khajani takukte buhuksong norokno bo omono koyo je norok bo nogni taku tuldi ar nogo tongbo nogo to nini বন্ধু বান্ধব আত্মীয় স্বজন রক্ত ফাইনাই no borok no faikha kai nogo fataro balti bai hand wash eke saban toni toni di engkei haprinani sikang yakung yak suui no nogo hapkang kaisa o engke जों nogo tongnai rok bo 20 minute por chini yakma sunai sanitizer ma khlainai जों agi cheraifru rogo nugo je chini kami rogo hasalni chini jaiti rok berainai rok faikha kai jotono no yakung yak suriui no nogorogo tichok marok chung nugo gai chini tiprasa rok belai no advance जों afrono mo hairok nukjago phiya जों tabuk modern jugo se ulta yakung yak rok sui nogo habri laiya engkai जों tabuk jehetu corona virus bharatborsho o choliui tongba gai bharatborsho simia prithibi no বিশেষ করে ইটালি রক এমনভাবে আক্রমণ উনখা ইটালি ও হাজার হাজার বড় থুইয়া পুইলা দিকে ইটালি সংবান সুকমানি অব সাধারণ কাইসারো অমন তামো কিরিনানি তং বরক আবনো বেলাইখাইনো লাইতে তেখে ওয়ানসুকমানি বাগৈ তিনি বমানো আর হাজার হাজার বরক থুই দङ त्रिपुराबो चिनि त्रिपुरासाराव गोबां मान जों खोनायो जे अमो तामो साधारণ जों त्रिपुरासा जाखै जानाय आउन्द्रु जानाय चिनि बसागो अमो हाबै मानिया आमतिहाय कुनु क्रೈ चिनि borok munishu human being go obo habui waisa lango thangai जों bo jodi bini basa swnam mankha जों bo yogia o jaga chakai gudok janai pheno yogi manya ga aboni bagai chini dofani borok no koinani muchungo jotono nogono tongdi jodi kam nangai phatar nongkhorna nangkha kai borok bo nogo hapna swkang yakung yak kaham kai suya koi hapna nangnai yakno sanitizer bai जों ma sunai kaham khlaiui tei detol rok use ma khlainai जों hati rok khaiui paitubo sobji rok no nogo direct khichunyaui abono 12 ghonta pore nogo khichonai जों aborok no kaham kai songui rogo janani wngthung ge जों wansugo tripura o mo habui mangla karon जों tabuk government lockdown khlaijak joto phatarni train theke arambo khai bus tei chini birkhung rok joto bondo khlairijak phatarni kebo habui manya engke bangladesh border bo joto seal khlairijak kebo habui manya jat khlaiui engke जों omono nung ang joto ni chuba chubai no o corona virus no जों atkiui manani hini wansugo engke phaidi joto miliui no जों o corona virus no जों ma atkinai engke joto tripura hastini takurok no hekebe lukurok no mano koinani muchungo nogo joto selai safe hingkai nogo no tongdi nogni ta nongkhordi tei ni nogo sabo sabo phai tong aborok no yakung yak suriui saban bai khe yak suriui borok no nogo habridi tei sabo sabo phaikha amo nung list khlai tondi jate olo jekono problem wngkha kai जों amorok saimanani gaborok belai kheno nangkukmani karon o corona virus ni tabo কোনো vaccine heke কোনো bithi nongkhoriakho world health organization hoite bo কোনো declare khlaijayakho je o bithi chakangka omo virus habui maya hekeba orne hoite जों yakagui man gete kaisa engke जों o season change ukur jotono kuchugo lumo haifano o corona virus engke kuchugo lumo bai simi thagya chini
pran thangsu esa poronto bo chini langro haike bokhawo bo attack khayo aboni bagai faidi jotono sung সচেতন tongmani bisingtwi no khoroksa bai khoroksa chubalaimani bisingtwi sung o corona virus no protection khlai manna hingke jotono no ang koinai jotono nogo tongdi tei niji no safe thani di jotono no hambai।